Frekans yapalım, burun etlerini küçültelim. Sizin horlamanıza ya da uyku apnenize çok bir faydası olmayacak. Sadece gün içerisinde daha rahat edeceksiniz. Akşamları uykuya dalarken rahat edeceksiniz. Sizin flexible endoskop muayenenizde ne gördüm? Dil kökü sağlıklı. Yani sizin dil kökünüzde bir problem yok. Daha çok problem damak bölgesinde. Evet. Damakta ne var? Bademcikleriniz normalden çok büyük. Zaten armut gibi ve dil köküne doğru uzanıyor. Yani sizin bademciklerinizin alınması ve sarkan dil köküne kadar sarkan o lenfoid dokunun temizlenmesi sizin için tedavi edici. Yapılması gereken yer ikinci kat. Orta kat ya. En büyük problem orada. Ama birinci katı da işin içine dahil edebiliriz. Yani mesela sizden bir önceki hastanın dil kökünde sorun vardı. Ona hiçbir şey yapamayız. Bir önceki hastanın size benzerdi. Hep bunu vurgulamak istiyorum ben bu videolarda da. Her hastanın tedavisi kendine özgü, mutlaka fizik muayene bulguları, sizin anlattıklarınız hepsinin örtüşmesi lazım. Ona göre planlayıp programlamak lazım.